المؤلف رحمه الله تعالى ونفعنا بعلومه في الدارين، آمين. Bismillahirrahmanirrahim. Dan baqa itu, situ kalau maka sifat baqa Allah Ta'ala nih, kakal bahasa kitanya, kakal itu kada sing ubahan, kada batuha, kada, apalagi garing. Allah nih kada kakal, itu menunjukkan kita baharu. Baqa itu ibarat daripada manafikan, manidakan, arti manafikan lah adam, tiada yang menghubungi, menghubungkan atau menghubungi lah, menghubungkan situ sebenarnya bagi wujudnya. Maksudnya wujud Allah kada dihubungi kena oleh tiada kenanya. Ibarat jukung tu makanya sampung di belakang, kidam di muka. Jadi kalau kidam tidak berpermulaan adanya, kalau baqa tidak berkesudahan adanya, berubah aja kada. Nah, itulah ini sepanggalan menjaga, antisipasi ke urang ini. Nah, itu baqa bisa kadada keadaannya, kada bisa, apalagi sampai kadada, ingin berubah aja kada bisa. Nah, itulah Allah Subhanahu wa Ta'ala. Bagi wujudnya. Dan mukhalafah, ulang, ini singkatannya, singkatannya. Mukhalafah lil hawadisi, kan kita mani salam menyalahinya Allah Ta'ala bagi segala yang baharu. Kada mau sama nang baharu lawan Tuhan, atau Tuhan kada nyamai lawan nang baharu ini. Itu ibarat napa jar? Tuhan kada sama lawan nang baharu. Jadi kada ada samaannya Tuhan itu, kada nang iya banar, iya banar, kada ada. Ibarat daripada manafikan, manidakan, manafikanlah bersamaan Allah bagi segala yang baharu ini. Baik bidang mananya makanya nang sama kada ada. Mun kita kan banyak sama ai kita, dikit aja beda-bedanya, sedikit dah ada nang pina miripnya lawan Allah Ta'ala, bidang mananya aja. Segi mana aja lah. Dan qiyamuhu binafsihi, mananya kan semalam berdiri dengan sendirinya Allah. Artinya kada memerlukan sesuatu apapun, cukup zat sidin aja. Baik sidin baulah, kada pakai pakakas. Nah, kita masih pakakas lah. Aku jadi digemari lawan aman. Kendaraan, kendaraan banyak pulang pakakasnya. Sebuting aja kada ada, minyaknya karing. Kada kawa lah. Atau ada nang rusak gearnya kah? Ucut miris kah? Nah, banyak kalau kita. Tuhan kada berhajat kepada napa-napa. Itu arti qiyamuhu ta'ala binafsih lah. Qiyamuhu binafsih, mananya berdiri dengan sendirinya, artinya kada memerlukan urang lain sama sekali atau banda lain, itu ibarat, ibarat tu artinya kadada daripada manafikan. Ibarat tu apa ngarannya tuh? Mencontohkan ke situ tuh. Ibarat ngarannya, maibaratakan daripada manafikan sifat qiyamu binafsih itu deh. Berkehendak Allah itu, berkehendak ia, ya Allah itu tadilah kepada mahal. Itu mahal makanya, bacaannya kada muhal. Mahal tempat. Kita nih, jadi kau duduk sini, tempatnya ada. Nya kada ada, sasak sudah aku naik gitu aja, pokoknya urangnya banyak banar. Ya Allah, jadi tempat duduk, mana tempat saya nih, jar. Nah, Tuhan kada memerlukan tempat, jadi kada ada kisah kasasakan tuh Tuhan kada ada. Nah, zat sidin. Nah, mahal ngarannya itu tempat, kada berhajat kepada tempat. Ya, makanya Tuhan tuh kada ada di mana-di mana, cuma parak makanya. Nang mendengarkan kita nih sami Allah, nang melihatkan kita Allah. Setiap detiknya itu nah Tuhan, gawian Tuhan melihatkan, mendengarkan. Kada ada yang diandaki sesuatu kita lalu melihat, kada selama banda itu ada lalu melihat terus, kada digawi sidin dilihatkan tuh deh. Kada berpisah ngarannya kita. Kada gimana kita buka radio atau TV, tak kita buka, kita tinggal-tinggal kamu tetap aja berjalan tuh kalau berbunyi. Ada ini kada makanya digawi sidin terus. Gawian sidin, nang kita mendengar melihat beucap ini tuh jua diucapakan oleh sidin. Tiap hurupan, tiap huruf nih tuh. Nah, jadi kada jauh sidin lawan kita, cuma kada bertempat. Nah, kada bertempat. Nya semalam sebelum ada langit dan bumi dan antaranya sudah ada sidin. Nah, kada ada tempatnya kalau waktu itu. Di mana sidin waktu itu? Jadi itu arti qiyamu binafsih itu ibarat daripada manapikan, menidakkan, artinya lah berkehendak Tuhan nih ia kepada mahal, mahal tempat. Jadi singkat bahajat kepada tempat. Dan mukhassis nang bujur nyambat itu. Nang tenyaman mukhassis, mukhassas bisa jua lah. Apa maknanya mukhassis itu masih bahasa Arab, mahal lawan mukhassis itu bakal masih menentukan. Kita nih bakal nah ditentukan sidin ke ini awak kita jadi lakian di sini lahirnya, hidupnya diam di kampung sini. Tuhan menentukan, makanya kada boleh kita menyangkal, sudah kehendak Tuhan menentukan kita hidup di sini. Nah, pindah tuh pang ya Tuhan jua menentukan, nya betanggal itu pindah. Semuaan kehendak Tuhan. Nah, nang bapindah-pindah atau orang kadang orang tasmiyah tuh kerjaan lah. Maka sammaituka mun binian bima sammakallah fil azal, aku namiakan angkau dengan barang yang menamakan akan angkau waktu bahari, ya, kita ya ajal, balum ikam lahir sudah ditentukan cagar anak kita nang itu ngarannya. Bah, nang baalih itu pang, ya, baalih ngaran banyak urang. Ditentukan Tuhan jua kini seumur sekian itu hari itu kena baalih ngaran, itu pulang alihannya. Nah, ndak ada nang kadada ulahan Allah Taala. Ditentukan Tuhan pulang inya baalih ngaran handak. Apakah jadi ada nang nyawa baalih itu? Anu jar kada mau sugih jar meteh. Jar nang membilang-bilangi nih. Kada mau sugih jar jadi baalih. Nah, atau ngini pangalahian, panangisan, anak mun lagi halus tuh panangisan, nya handak baalih ngaran jar, katuju kada katuju ngaran ngitu. Ujarnya, nya ada bapadah inya. Kira-kira banar. Sekali dialih, magin dia panangisan. Ada dia kaya aku situ. Nya boleh aja ngisahkan gitu, jangan buat urangnya aja bakal. Artinya supaya ada bukti fakta nih. Urang bamulutan, tapi aku harus babacaan aja, jadi ulun biasa sekitar kutu munnya malam kini nah ada bamulutan manyaru, maaf aja ya kok. Kaya mun kada tulak nih bisa jadi datang nah. Kada diambil ibunya. Nah, tabujur aku baca-baca, cuma baca nang di sini kan nang di manakah lah, kada datang aku. Anu, buhan rombongan mulutan langgar kutu jua tah. Guru Dirham di Kiau, masih Guru Dirham hidup. Menasmiahakan baalih ngaran nang nyawa dahulu atau adaku bamulutan jua ya katuju aja urang itu bamulutan. Nya ada di rumah mana nang kada bisa ada acara gitu bakal ai kasihan. Mulutan kada bisa, baaruhan kada bisa. Itu kada bisa babacaan di rumah itu ada gitu gitu. Itu ada aku bakalahi nya rumahnya baloteng barangkap laki bini bakalahi padahal sudah beranak dua. Urang bamulutan di bawah di rumah surang, surang di rumah di atas bakalahi laki bini. Lalu nang itu pulang nang nyawa nang dudi nih batasmiah baalih ngaran. Pangalahian jar, babangat malah sarak. Malah sarak si beh lawan bini ngitu. Nang bini ini balaki, nang bini laki-laki ya babini, tapi mucai aja nang laki ini babini. Haur sarak aja jua pang mun kada dirobah kalakuan, jadi biar galih ngaran yang kada sorang jua nang merubah laku tingkah. Nah, mun aku sambat kita kalau dapat tiga mengesah, angkesah tu mencek urangnya. Nah, ngarannya panya inang asal nang ini baalih kaya ngini. Nah, itu sudah takdir Tuhan jua ngitu, Tuhan menentukan ngitu. Nah, jadi kada sabab ngaran atau nang sugih susah itu kada sabab ngaran. Nah, bang urang bahari ahli bilangan ada nang sugihnya, ada nang susahnya, ada nang basarakan aturannya, ada nang basarakannya, rancak urang bahari sarak sampai urang hini. Wahini ngaran anu basidang masih main jarang ada sarak. Bahari bilang haur sarak aja. Nyerong bahari pemanasan sih meh. Dina sarak hari ini nah. Nah abah nih pemanasannya kadang-kadang urang bahari tuh banyak pampan telinga kada badangar nang ini nah. Padahal urang pemanasan, panyarikan, dandam itu haram kada ajaran Islam pang. Sarak karena laki-lakinya ini urang kawa haro kada sampai seminggu dikawinakan pulang anak. Nah, urang pemanasan pula, urang jangan terbawa emosi. Aku gin bakal bisa badatang kada diterima urang. Kada panas ya kok, tambahin terus meledak jua pang hati. Apa eh? Bisa kada terima urang sembahyang kok. Lawas kok, nya babini badatang lain biniku ngini. Sakalinya mahadangi jar. Nah, basudah aku akur ngini. Mahadangi mati kena aja badatang baasa pulang. Aku nang dua tiga kali badatang di situ-situ jua. Bunga kada sakaki, nya maka kumbang ada seikung. Cuma kada apa-apa tuh yang dandam itu, itu aturan hidup lah, aturan hidup manusia. Dan tabawa panas. Kalau tulak ke anu, ke dukun, diparang maya, dipulungi, atau diulah-ulah supaya inya gegilaan, kada itu pikir, nah, kaya itu kasihan inya. Nah, sudah kehendak Tuhan jua. Adalah orang badatang kaya itu, nah, aku badatang kaya itu. Badoa aku, munnya bagus jadi, kan kada bagus kada jadi. Munnya kada akur bagus, kada akur ya kada nyangkal kita. Nah, daripada nyesal kemudian, ya Allah. Nah, jadi semua itu terjadi kehendak Allah. Jangan kita bersangka-sangka, nyangkali Allah jua enak, takdir jua sudah nang kaya itu. Nah, jadi ada hikmatnya kita badatang, banyak kada diterima urang, makanya berarti ada aja nang kada katuju lawan aku. Jadi supaya jangan sombong, takabur. Pemilihan pembakal kah, pemilihan RT kah, kada tapilih supaya tahu kita, oh, kada berataan urang katuju lawan aku. Kan itu kawa kita menganalisa diri kita supaya jangan sombong. Kalah, jangan sakit hati. Ada hikmahnya, yaitu hikmahnya ke agama supaya jangan takabur kita, jangan sombong. Rasa seorang nang diagungkan urang, nah, ya kan, kada ingat diri jadi Firaun. Nah. Jadi Tuhan nang menentukan apa aja yang terjadi tadilah, jangan dipadahkan karena itu dan ini. Itu salah etikad kita dan bisa menjadi syirik. Muhasis tadi, Tuhan nang menentukan semua terjadi. Ini nah, tang ada musim penghujan aja pulang pinanya. Pada bagus banih ya kalo. Cuma kalau pina tinggalam, ada nang pada tinggalam aku pulang. Nya rabah datang banyu jar, mana uju hujan jar, anu mana batang banyu masuk jua sedikit kalo. Nya dikeruk tuh bang anunya, salah pulang dikeruk anunya, besnya. Lalu masuk kayaknya irigasi di sana pulang masuk jar. Tinggalam banih ulun guru aja, banihnya rabah jar. Mun lawas jar kok tinggalamnya, maka balum hanyar nang banyu susu kah jar urang itu, kada baisi. Nah, siapa menentukan? Allah. Lah, sebenarnya Allah. Nah, yang nang cagat kada apa-apa, tapi padahal ini tadi lah nang takana nang rabah nang kasihan. Nah, cuma sabar. Ada tuh hikmahnya. Dan wahdaniyat itu ibarat asal mananya wahdaniyat. Allah itu satu, tidak ada duanya. Bahkan kesatu-satunya nih Allah, sifatnya aja ada nang duanya. Namanya kada nang duanya. Zatnya itu kada nang duai jua. Nah. Itu ibarat daripada menafikan berbilang. Artinya berbilang tu labih pada satu, berbilang ngarannya, makanya atau bilang sekurangnya dua. Sebanyak-banyaknya kada babatas ai ngaran berbilang nih. Kawa dihitung, mun satu napa nang dihitungi? Satu napa dihitungi? Ada urang hitungi satu dihitung. Hitungi pang jar, labih daripada satu. Ya Allah. Nah, berbilang-bilang artinya kada satu aja pada zatnya, mustahil itu. Supaya sidin berkuasa penuh itu Tuhan, kada ada nang nyamai itu telah. Dan pada sifatnya satu jua tadi ya, kudratnya satu, ilmunya satu lah. Apalagi sama'nya mendengar, basarnya melihatnya satu. Kada babilang-bilang. Dan pada af'alnya, perbuatannya satu, dada nang lain memperbuatnya, dada. Sidin aja. Ya tadi, semua perbuatan yang terjadi ini perbuatan Allah. Menurut kudrat iradat sidin dah. Maka sekalian yang dinafikan itu tiada patut bagi Allah Azza wa Jalla. Semua itu kada wajar ya kita sama ya, kada patut bagi Allah Azza wa Jalla. Azza itu maknanya yang mulia, wa Jalla yang maha besar. Azza mulianya zat sidin dan sifat sidin, wa Jalla maha besar kekuasaan sidin. Kada zat sidin tu nang ganal, pada zat besar ini kada besar ganal, kada. Nah. Model RT dah. Kekuasaannya sebatas RT kalo. Pembakal, lalu beberapa RT, sekurangnya tiga. Kalau ini RT kada ada satu pembakal dan dua RT, atau satu RT satu pembakal, kada ada kalo. Kurangnya tiga pinanya. Nah, jadi tiga RT, Satu bakal berarti kekuasaan bakal tiga RT itu pang. Camat, nah, harus satu kecamatan baganal lagi. Bupati satu kabupaten, gubernur satu provinsi, presiden satu negara, entah lah, nah, baganal. Baganal aja. Allah, nah, saalam semesta ini nang baik, nang di mana aja, langit, di bumi, dalam tanah, dalam banyu, di surga, neraka, Allah nang menguasainya. Nah, itu artinya nang maha besar kekuasaannya, dada lagi nang malabihi sidin. Jangan salah paham. Jadi perlu makanya ilmu tauhid ini, Jumat dia ilmu kalam orang nyambat. Banyak pandernya, penjelasannya, kada banyak penjelasannya, kada paham murid, orang nang belajar. Karena bahwasanya mustahil pada zat Tuhan kita bersifat dengan dia, nah, mustahil pada zat Tuhan kita bersifat dengan dia, inilah atas kaul yang muktamad. Maka dikatakan pada sifat salabiah ini, ini kan kita bicara sifat salabiah, salabiah mustahil Allah Ta'ala bersifat nang lawanan yang itu, nah, nang mustahil. Dan salabiahnya itu kadada jua. Lain urang, lain ngaran manusia lah. Bandanya itu kadada sifat nito. Tuhan jar napa? Kidam adalah kidamnya, nya ada pang baqa, nya ada pang bakanya. Kada kaya kudrat iradat tuh, ada banda, itu kada bebanda. Manidaakan aja kalau tidak Tuhan itu napa bapamulaan, itu jadi kidam sifat sidin. Mun kaliatan kada ada sifatnya itu, kada ada bandanya. Nah, lain sama basar, ada kudrat iradat, ada di zat sidin itu. Nah, tuh. Jadi ngarannya kadada nitu. Cuma ditolak banar aja, dipadahkan kada begitu, kada begini ngarannya Tuhan tadi lah. Nah, bersifat dengan inilah. Atas kaul yang mu'tamad, artinya mu'tamad diperpegangi lawannya ngarannya lah, ingat an aku lawannya kada mu'tamad, mu'tamad muktabar sama aja. Muktabar artinya nang dihabarkan oleh orang-orang alim. Nah, daif. Nah, ya lawan kada muktamad tu daif atau ikhtilaf itu tadi nah. Beda-beda pendapat orang. Kita nang kawa mun masalah tauhid ni ambil nang muktamadnya aja. Nang pendapat sedikit-sedikit tu jangan tapi diasi lah, ambil nang yakinnya aja. Maka dikatakan pada sifat salabiah ini hiya ghairuhu. Han, artinya lainnya. Nah, yakni ia lain daripadanya, artinya kada kaya itu Tuhan. Nah, menolak Tuhan palsu. Tuhan palsu. Kata qil, nah sebagian ulama, kidam dan baqa itu sifat nafsi, ada jua nang madahkan. Nafsi itu ya nafsiyah. Mun kita kan nafsiyah kan aja, kalau nang muktamad ini nang qil ngarannya jemaah dia. Wujud aja kala. Wujud, ada sini madahkan kidam dan anu sifat diri jua jar. Nah, cuma ini kada diperpegangi lah. Itu sifat nafsi seperti wujud jua, artinya kaul ini daif. Nah, jadi diperpegangi gitu. Daif itu lemah. Nah, ambil nang kuatnya aja. Ketujuh, nah habis dah kita bicara kitab Salabiah. Jadi kitab Salabiah tu kada ada Tuhan nang kaya itu bentuknya, maksudnya. Nah, makanya diandak badahulu sifat salabiah dina. Padahal sifat Tuhan kada badahulu badudi, diandak badahulu supaya Tuhan jangan seperti itu. Nah, kita mengenal Allah nah. Bah kada kidam, kada pamulaan, jadi mun pamulaan kada Tuhan tu kan lain Allah. Baqa kekal, lamun kada kekal bisa berubah, apalagi bisa hilang. Bisa behilang kah sama aja. Bisa behilang-behilang itu jin nang behilang-behilang tu bakal. Kada Allah nitu. Kada Allah. Kalau kita garing itu nah, anu, jemaah dia garing bangat. Biar guru jua di higa maelangi ada orang alim. Ya kada apa betakun nah. Nah, jadi ini perlu persiapan kita sangu handak mati nih nah. Asalnya kada ada di hadapan kita, anu, si Meta ada aja di hadapan kita. Anu, da kawa jua nyambat kita nih, cuma ada babanda di hadapan kita mengaku Tuhan. Nah, lain asalnya kada ada, kenapa jadi ada? Kada kekal, kada kidam ngarannya. Nah, apalagi basuara pulang, baik bahasa Indonesia atau bahasa kampung atau bahasa Arab, nya bisa bahasa Arab. Nah, Ana rabbukumul a'la, jarnya itu bahasa Arab. Nah, aku Tuhan engkau yang maha besar atau yang maha tinggi. Itu kan babahasa, ada bahasa napa dan bahurup. Maka jar kita belajar kalam kena Tuhan kada bahurup. Kada badahulu badudi kata-katanya bakalimah, kan ini badahulu aku, nah badahulu aku, Tuhan engkau kan badudi kalau Tuhan engkaunya. Nah, mudahan aku galaan anu Mat ai, makanya jar aku, aku ni mambawai, aku gin belum tentu lagi bakalnya kena mun mati ingat ngini kawa menolak Tuhan palsu, makanya mesti datang setan nang datang itu mentes kita. Jadi ku mambawai ni sama-sama, mudahan kita kena handak mati ingat ngini ada nang ngaku Tuhan, jangan maasi sekali kita mikir aja kada nyata lain itu aja langsung. Mun nyata lain tu kada ada selalu bikin mikir, ulah mikir-mikir itu mati kita. Mati sasat kita, mati kafir. Mun ikam tahu mana kalau ya anu jar ku nah, ini HP ku nah, no, bakal nya ada ikam memikirkan iya garang HP ngitu jar. Kada mungkin kalau atau gaguduh nah bakal ya anak ah. Gaguduh juga. Nya ada ikam nah mamikir-mikir ah, lain. Nah, iya modelnya. Jadi mun kita kenal lawan Allah di tauhid, dak kawa iblis itu menyerupa. Cuma minta kepada Allah jua ianya, nya bisa dihilapakan kita Mat ai. Minta ke Allah supaya kita dikuatkan iman. Jangan, bah, unda nyata kan mati anu beriman, pasti unda kawa mengatali Allah, kawa menolak anu tadi setan. Sombong orangnya, saat mati aja kada bisa coba lagi. Orang kesakitan aja tuh Mat ai, kada sadar diri, ngapa-apa kan disambat. Nah, orang mati itu sakitnya luar biasa, makanya mati. Setengah mati jar. Nang kaya bisa merasai mati itu setengahnya sudah. Rambutnya aja itu kira-kira jadi pander setengah mati, setengah mati gitu. Makanya kada bulik lagi, limpat sakitnya kada hidup lagi, mati gitu. Nah, jadi yakinlah kita bila mati kena kawa menolak itu belum tentu, jangan yakin kita. Lalu kita ya bertawakal, berharap lawan Allah, minta tolong. Nah, urang alim aja inya kada yakin bahwa inya ni nyata kawa menolak-nolak itu tadi lah. Nah, jadi sifat Allah kada badahulu badudi karena urang baka kada sama kita. Kalau kan mun kita kan badahulu badudi, hidup dulu bakal kita kalau atau ada dulu aja hidup, bahidup. Wa ja'ala sam'a, mendengar dulu, wal absar, melihat, wal afidah, hanyar berpikir, bisa berpikir. Anu kita baruntut tunggal butingan itu teh sifat. Lalu kawa badiri, asalnya kawa batiharap aja dulu lagi, asalnya tambah batilantang lah. Nah, kawa batilantang itu kawa batiharap, kawa batingkaung, kawa duduk, kawa bajalan mulai nang diri dihantakan. Soalnya kawa mangkat banih bakal ini sakarung, sakarung. Kena bakal mun tuha bakurang pulang nang kada kawa lagi mangkat banih lah, mangkut banih nang bakarung-karung tu dah kawa lagi. Kan dia tunggal dikit pulang langsung hilang pulang. Ya benar anu tu bakal ya benar bulan. Kita ini mun panjang umur, artinya bakurang pulang, kena panglihatan bakurang, pandangaran bakurang, ya kalo. Ini kemudian bulan halus, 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 baganal, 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 halus dulu, baganal, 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 bahalus, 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 untuk kalo. Nah, iya model kita. Makanya aku memandangkan nih, anu, kita ini nang sasehatannya, anu, umur 30, 40 aja. Mun situ sudah menurun di atas 40. Nah, sama mun aku mengkirakan kita di Indonesia ini bakal nang raramiannya, kasihan nang kada namuni tahun 70, 80. Zaman Presiden Soeharto, Presiden Soeharto. Karinya nang internasional nang luar biasa sampai ini kada Muammar. Mubaliknya apa, Jainuddin MZ. Juara internasionalnya itu mubaliknya, putar aja kasitnya situ. Nah, mbah itu pulang kiainya di Martapura balawi-lawi. Asa unggun dingin di Masjid Martapura. Mbah itu pulang, kalau orkesnya jua nih, aku kada menhimung Haji Rhoma Irama bagalar Raja Dangdut. Ada nang sampai ke ini kaya itu. Inya nah sehat, bujur aja orkes, tapi aku katuju mun katuju nang babiniannya Elvi Sukaesih masih hidup, Ratu Dangdut. Wahini nyanyian mauk banar eh, kijilnya banar iyanya. Inya itu nasehat ngitnya, mbah itu kasidahnya Nasida Ria, nasehat sunyaan. Ya mun tukar situ. Zaman tahun 70, 80-an. Tinjunya Muhammad Ali, ya Allah. Mbah itu bulu tangkisnya Rudi Hartono, juara All England kan itu, All England tahunnya nah juara dunia. Ini nah apa kisahnya aja. Nah, zaman tahun itu ta, zaman aku nang pemuda tu ngarannya lah. Masa aku masa sekolah Darussalam. Jadi pas aku rajin ke masjid tu masih anu, masih Martapura aja, urang alim banyak banar, nang kiai-kiai ini bakal karamat nih, paguruan-paguruan Ibat, paguruan-paguruan Guru Haji Ijai. Nah, zaman itu. Wahini, ya Allah, sudah dipermainkan orang ulama kita wahini. Nah, dibawa orang ke sini mau, ke sini mau karena duit kira-kira lah. Nah, jadi aku merasa itu nang ramiannya lah zaman Presiden Soeharto tadi. Tahun 70 80-an nang majuannya negara kita dan ditakuti dunia zaman itu. Nah. Cumanya kada lawas Islam gin setumat aja jua semalam. 30 tahun aja anu dine nang berpengaruh di dunia Islam. Zaman Rasulullah, Abu Bakar, Umar, Utsman, Ali, enggak 30 tahun aja kita. Nah, pecah am. Pada-padanya handak jadi presiden. Nah, lah. Kada Islam ini kada bersatu lagi lah. Jangan nang seluruh dunia mana, nang se-Indonesia gin bapecah-pecah sudah Islam. Nah, contohlah kita sudah nasib kita, agama kita. Pas saja dunia barakiamat. Mun urang mengira dine dunia an Islam ini kada sampai dua tangah 2000 tahun. Ini sudah 1443. Berapa ada lagi menyampaikan tangah 2000? Ada sampai 100 lagi kelak. Yesus kan anak lahir ini nah akan datang belum tentu lagi inya bujur Islam lah. Tuha inya kena. Nah. Jadi anak nang bisi anak-anak halus nih perlu dibimbing banar. Ini sesaat dapat dajjal kena. Nang kena anak lahir ini mungkin bisa terdapat dajjal. Mun kita kada lagi mateh. Kasihan masa ngitu kena, nah kita merenung masa depan Islam nih lah. Nah, jadi sifat Allah Ta'ala kada badahulu-badudi, kada seperti sifat kita. Maka orang ini nah belajar tauhid orang-orangnya nah hakon, kada rami. Padahal tauhid ini dasar agama, usuluddin. Nang paling penting itikat sini. Biar kita naik haji saban bulan, saban tahun, lamun itikat kita nang salah, matinya kafir, naudzubillah. Kan? Biar bersedekah nang apa? Mulakan masjid beberapa buah saban buhan kampung kalau dibasanya nih sedekah, kita itikat nang luput, ditolak semua itu. Nah, orang kafir itu bakal ini bersedekah di dunia jua balasannya di akhirat ada lagi. Orang-orang kafir dah, ini bersedekah jua rajin. Nang apa rajin buhan kisah nang rokok apa din? Rajin bari jambu bol kah dulu. Nah, membarinya menyunat sunatan masal, inya sponsor banar itu ianya gelaan. Lalu inya berpahalanya di dunia aja, ngitnya sakin maju usahanya. Itu aja di akhirat ndak ada. Nah, jadi kita mintu jua mun kita tapacul iman ndak ada pahala di sana, ndak ada. Nah, apalagi kada bujur tadi badannya. Nah, kada bujur gawiannya. Iya. Jadi tauhid ini orang-orangnya hakun belajar. Ini ada rami, ya kalau belajar tenaga dalam kalah meleh. Apa jadi belajar tenaga dalam tuh handak bakalahi. Nah, dan pulang rasaku kada bujuran tenaga dalam tu di hadapan guru ngitu aja, masih di belakang lagi rami belajar tenaga dalam, mencabo jua ditampar urang ka banyu, basim karing nang ai, tapatak awak dilibur, dijaganya di titian batang. Kan padahal suhu banar bangin tenaga dalam. Nah, jadi aku kada yakin tu. Nah, tenaga dalam itu mun anggapanku dine gurunya itu ada bisi sahabatan, Jadi di hadapan guru itu kita mencoba sahabatan itu nang juhung kita. Aja bannya aku menampar anu Didin, Didin belajar tenaga dalam. Aku ni harusnya marah namparnya. Han, pada marah ditangati oleh Allah Ta'ala, oleh Rasulullah di kitab agama. Ku tampar, ku marah, kada marasa. Ngaran urang marah kada sadar. Buak, tatilantang ku malah takamari. Dijuhungnya jin ikam. Ikam di higa ikam ada jin. Kada sadar aku kada melihat dan jinnya kada kelihatan. Nah, itu nang kisah tenaga dalam itu, baik belajar ngimu ngini macam dia, biar urang belajar ngitu, kita belajar ngini ya, kada benaran. Nah, di hadapan guru aja nang itu, gurunya tampulu jinnya parak jua, jinnya jauh jua, kira kada jua. Nah, mana kelap sambungan tadi? Ketujuh, ini masuk ke ma'ani sudah. Jadi anu sudah habis kisah salabiyah, menolak nang urang menyerupa-nyerupa Tuhan kena. Nah, padahal Tuhan tu sebenarnya kada kawa diserupai, kada ada anunya, sesamaannya, miripannya. Cuma ngaran kada tahu. Sakan iya, urang kada bisa melihat lalu. Padahal kan urang iya tadi. Tadi HP, padahal kada baparakan mirip HP di asinya. Ketujuh, ini rami banar urang bajual macam-macam di nih. Datang ke rumah, ini apakah kalung Alpatar kah? Nang di TV itu kan sudah diskon 8, 900-an ribunya. Ini bisa jadi di rumah tanggal 2000, tanggal 200 saja. Sudah ditolak oleh akal. Mirip pang wajahnya, khasiatnya kada tahu. Nah, ini ada kan bisi kalung Alpatar nang dari Korea aja batunya. Untuk Allah. Nah, jadi bajaya ke rumah ke rumah. Makanya yang itu ahli pander, kita ngalih kada nukari juali, ngomongi ke rumah. Nah, iya palsu kalau kita, nah aslinya dari Korea gitu, nah benaran jua pulang wahini. Ketujuh kudrat, kedelapan iradat. Nah, itu kan sudah gitu memberi pahaman isyarat kayak kita. Kenapa jadi kudrat badulu hanyar iradat? Nya sifat Tuhan kada kayak kita badulu badulu. Mun kita iradat dulu hanyar kudrat. Ikam asalnya di rumah tadi handak ke langgar Al-Islah ya lah. Lalu ikam menurunkan kendaraan itu iradat ikam ngarannya kudrat ja lagi duduk-duduk atau lagi di padang aja, "Ai, hari ini hari Sasa," jar bakalnya. "Aku basungsung nah bulik kena kalu sampat ke ilir." Nah, minta iradat ngarannya, apa ikam usai kudratnya ngarannya. Ada ini kenapa jadi kudrat buhannya iradat itu menunjukkan sifat Tuhan. Artinya isyaratnya kada badulu badudi gitu tak. Nah, mun sebenarnya iradat pang dulu mun kita nang baharu. Hanyar kudrat. Aku mun itu jua sebelum aman datang aku sudah siap-siap makan, mana aku badulu ke WC baudu pas aman datang. Nah, itu iradatku ngarannya ingat nah akan handak tulak nih kalau diambili. Munnya ujan leh jar menyalik kada diambili kalau kada apa hujan-hujan ja kok. Dan makna kudrat itu kuasa, kawa terus. Itu aja ada dan kada kawanya itu arti kudrat lah. Kawa aja bahasa kita kawa. Kawa terus kada dan kada kawanya Tuhan. Ya nang di Quran innallaha ala kulli syai'in qadir. Bahwa Tuhan atas tiap sesuatu kawa, apa aja kawa asal harus. Nah, mun nang mustahil itu sudah kan mau sing gawi nang mustahil dah mustahil itu kada ada kalau. Nah, ini nang harus. Berarti ya ini nah maujanakan, mamanasakan. Aku nang ujan-ujan ni himung sedina. Aku ah bagi nang handak malabang. Sarik sekolah aku. Bani malawa tumbuh mungkin handak malabang bakal. Jadi aku himung di tangan aku bakal. Sumurku itu kan bekasnya nang keretak tuh sumbih. Banyak banar tuh, 2 meter ada bennya nih tuh bekas di tembok halik bekas warung tuh. Anu banyu kayak air terjun situ di bawahnya. Untung sumurku tuh basiring batap katida hibak lawan tanah. Nah itu tapi sedikit banyaknya banyak tuh masuk tanah gitu. Jadi munnya pina surut, pina panas terus karing sumur kok. Munnya kayak ini aja kada jadi karing nah itu bener ya. Paksa mangaut maambil ke sungai aku tahan sehari 2 hari gin bujurakan selang anyar mau lawas kada dipakai. Ku ke sungai jua nang munnya karing sumur ngitu gin. Maambil jauh kalau dari rumahku tuh ke batang. Nah, pinggirnya aja luas gitu, parang 20 meteran toko. Pinggir ketak sampai ke sungai tuh, turun ke sungainya itu rina. Dua sambung anu pipa ada manukar pulang. Nah, itu jadi aku himung. Ya, ujan-ujan mudahan kada karing sumur mintu tah, kada ujur aku mancari banyu manyambung selang-selang itu. Kebanjiran semalam, untung banar kada betudung, hibak untungnya dia lawan tanah, tanah pinggir kartak bekasnya. Nah, jadi Tuhan kawa aja terus, ngapa aja kada kawanya. Nah, dan makna iradat itu berkehendak. Kehendak Tuhan semua yang terjadi lalu digawi sidin, iradat ngarannya, yakni menentukan. Menentukan ya kehendak, dikehendaki kayapa. Ini pokoknya nah, ya Allah, asalnya kehendak ya arwah marinanya didin kalau sini sebigi nah, menghendaki situ sebigi, masak situ sebigi, situ sebigi, situ sebigi, sebigi, ya kalau lalu digawe, kudrat ngarannya. Nah, ya maatur ngitu nah, iradat. Nah, menentukan sama iya maatur. Nah, segala perkara yang berlawannya, perkara yang apa itu? Berlawannya salah satu daripada yang lainnya, maka had, artinya had itu artilah itu, yaitu dikata pada kudrat. Artinya nang balawanan tu sidin nantukan bah ulu ilir, atas bawah, laut darat. Sebutingnya napa maka? Mun ikam sini lah lain pada aku, kata laut ikam situ lah. Mun aku surang laut ke sini nunjuk. Tu buka laut situ ja. Kemari tunjukkan urang subarang. Mun urang ikam ini ke laut ke sini, ke darat situ lah. Nah, lain gitu aja sudah beda. Mun ulu ilir sama atas bawah. Kiri kanan lain. Kiri kanan. Mun bahadapan ya Allah. Anu, sabutingnya makanya nya enam tu jihad tu. Enam. Bah bawah, atas, ulu, ilir, laut, darat. Tadi ya biar samakan dua sabuting itu lah. Setengahan sabuting, tujuh. Kada jua Tuhan di tangahan, kada. Nah, jadi sidin mantukan nang di atas, nang di bawah. Siapa nang di bawah? Manusia di bumi, malaikat di langit, minta tah. Nah, ada nang di ulu, ada nang di ilir hidupnya. Kaya apa nih? Di ilir pada ikam. Jadi ikam paling harat di ulu sini. Mun bakamih sungai aku gayung di ilir. Musim kita di sungai bahira bakamih. Aku tahe kaya rumi nang di ilir di ulu sini kalo. Nah. Ya kalo, Sim. Tu takawai sudah itu takdir ngarannya, ditakdirakan. Lain Abu Nawas jar, nah kisah Abu Nawas di Jemadia, kisah urang jua pang. Dah bulih jar. Bahira di ilir di ulu pada unda. Ya Abu Nawas. Jadi jar, ayo jar raja, jar raja anu Sultan Hairunur Rasid zamannya itu. Siap, dah bulih. Bahira di ulu pada unda. Artinya kena sidin tabasuhi bakas kamih tahi urang. Harus ilir kalinya urang di ulu. Nah, jadi sin nang ada aja ka bahira sidin sin banderai. Tahinya nih dibanderai. Nah, lalu siapa bahira di ulu pada unda nih jar? Itu jar Abu Nawas. Panggil, talu tahi ulun mendekeng pian, nah, babandera tahi mendekeng tahi pian. Aroh dapat hadiah. Kasihan mun anu raja lawan Abu Nawas kisah salah kalah terus. Kada mau membawa raja ke rumah aja ulun barang di rumahan pian jar. Mau di berumahan. Mbah lawas-lawas ulun cucul jar ulun tu jar. Ada rami di nyaman tu. Mun dicucul gusang rumah paksa pian bayar jar. Bayar. Minta pulang. Ya keturunan raja jua Abu Nawas tu. Minta macam-macam dunia nih. Dibari nang lain, Abu Nawas kada, ulun angin aja gin ulun dipinta jar. Dah mati zaman itu kada berarti angin kada pikir raja. Imbahnya sudah batanda hitam putih, nah angin sudah milik ulun kalo artinya. Picik hidung pian jangan binak pakai angin ulun. Mun binak bayar. Nah, kalah pulang ujar jua pang, kok kada dapat jua. Nah, ini kisahnya anak percaya-percaya kada-kada, cuma kebanyakannya bujur jua lah. Nah, bujur. Abu Nawas. Abu Nawas Abul Hawas, wali urangnya. Wali. Cuma ada hikmah nang itu ngarannya lah, ngan sidin. Rajanya pulang bujur larus jua, kada malawani, nah, kada malawani bujur, handak nimpulakan kapintaran Abu Larawas nih. Sidin aturannya abah sidin tu kadi maka anu dina, sidin indah jadi kadi kan urang bahari, wahini pang bayar kena ja. Inya kerajaan, bila kerajaan tu bila abahnya pembakal, anaknya mesti pembakal kena. Bilanya gubernur, anaknya gubernur jua. Sidin, abah sidin kadi, sidin kena jadi kadi. Iya, sidin nang kaya itu pura-pura gagilaan, kada waras, bakakudaan, kisahnya palapah pisang ditunggang sidin nah, hulu ke ilir. Ngitulah diulah kadi urang. Nah, jadi sidin maliung gitu, maliung indah jadi kadi. Nah, jadi jaksa tu aja. Ya, kita sini hakim. Itu kisah Abu Lawas ini. Ini perguruan, guru-guruan rami jua ngisahkan tu. Jadi kira banyak bujur jua lah kisah sidin tadi. Mana tadi? Yaitu dikata pada kudrat sifat yata'atta bihi ijadu kullu mumkinin wa i'damu ala wifqil iradah. Makna aku aja lah. Iya, coba di sini aja nah. Artinya sifat, satu sifat si kudrat tadi yang mendatangkan dengan dia kudrat mengadakan tiap-tiap mungkin dan mengadamkan, mengadamkan, meniadakan. Jadi nang kudrat gawian kudrat mengadakan atau meniadakan. Nah, apa nang ditiadakan? Kita ini mengharapkan kada diadakan anu kalo penyakit corona ini, COVID-19. Namun Tuhan menghendaki ini hilang aja. Nah, nang maadakan hakikatnya gin Tuhan jua. Ada hikmahnya tu supaya banyak dapat BLT, nggak apa-apa itu ke urang. Ya kalo? Nggak apa-apa ngarannya itu KMKM, jadi jua urang nyambat urang nang kana kok kada tahu pang, jadi tapi tahu ngarannya. Nah, Udin maurusiakan didin aja kalau dia. Barabut kalau dia. Nah, itu hikmahnya. Ada zamannya nang berdoa, mudahan jar jangan ampih COVID. Nya nang merasakan bagian ngitu. Kan ada nang berdoa gitu yo. Jangan, mudahan jangan ampih COVID, nyamannya karena si pengangguran, karena duit ada yang dapat 2.800.000 malam ya kalau, oh ini jar saya 1.200.000. Inya di desa urang kada apa-apa jua, dapat ngitu lah, apa adanya. Pada himung banar. Berkat COVID gitu kan. Nah. Jadi mengadamkannya, mengadakannya hakikatnya sifat kudrat Allah, iradat dulu orang atur menghendakinya atas mufakat, ya cocok. Mufakat itu kudratnya baakuran lawan iradatnya. Kada mau mun iradat Tuhan kada menghendaki, lalu sidin menggawi kudrat, kada mau akur dulu dengan kehendak Allah. Kehendaki jadi gawi. Nah, gan sini dulu lah. Isya tuh bunyinya sudah. Mudah-mudahan dengan berkat kita baca kitab ini Allah Ta'ala panjangkan umur, dimurahkan rezeki yang halal, diampuni dosa-dosa kita, ibu bapa kita, jiran, tangga dan keluarga kita. Mudah-mudahan kita sekalian mati dengan Allah, mati beriman, dikubur dalam surga, bismillah, Nabi, Al-Fatihah. A'udzubillahi minasyaitonirrajim. Bismillahirrahmanirrahim.